Já, Þórður, hvað hefur að segja eftir þennan 3-0 sigur á ÍR? Bara frábær leikur hjá okkar mönnum og mér varst við bara að hafa tökinn á þessu leik alltaf tímann. Vorum bjartir fyrir og aggressífir og síðan komum við sem mörg bara. Þú skorað 2, lítur ánægð með það? Já, ég mjög ánægð með það. Það alveg, þetta var mikil dugnaður í mörkunum, er þetta eitthvað svona sem að þú leggur upp með í þínu leik? Já, að sjálfsög, bara mæta inn í þessi svæði sem að boltinn á að koma og vera alltaf klár, sko. Hver var lykillinn í undirbúningum fyrir leikinn? Það er bara að sofa vel og borða vel. Er eitthvað sem Bjarni segir fyrir leik sem að þú tekur með sérstaklega? Já, hlaup inn fyrir línuna og vera duglegur og aggressífur og Bjarni er náttúrulega frábær þjálfari. Hvernig lítur framhaldið við þér? Það er bara vinna þessa deild, ég er lítið annað.